бірлесіп күн көретін туысы қатынаста тұратын адамдар тобы. Балалар тәрбиесін жүзеге асырып, басқа да қоғамдық тұрғыдан мәнді қажеттіліктерді қанағаттандыратын некелік және туысы қатынастармен байланысқан адамдар тобы. Біз сүйініптар отбасымыз. Біз бір-бірімізге қамқормыз. Менің балаларым өте өнерлі және тәртіпті. Әкем Байтеректей Нұралы, анам отбасымыздың ұйытқысы. Біз бақытты отбасымыз. Біз бұл сайыста жеңеміз. Біз біргеміз. Менің жасым жетте. Мен отбасымға арнап өз ел жасым. Менің отбасым. Әкем менің қорғаушым күнім дейтін. Анам менің қолдаушым тілім дейтін. Ағам менің бауырым жаным дейтін. Әпкем менің ақылшым ойым дейтін. Сұрапыл соғысқа қазақстандықтар да қатысты. Майданға қатысқан көптеген жауынгерлер қайтып оралмады. Жүзден аса қазақтар кеңес одағы батыры атанды. Атап кетесің болсам, Бауыржан Момышұлы, Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова. Бейбіт күнге жеткізген майдангерлердің ерлігін ешқашан ұмытпаймын. Және оларға деген құрметім ерекше.